Kɛ ti ciek ciek bä kɛn bäŋ raar tɔ. Cäŋ ni ram kɛl mɛ mi ci ben ɛ lun ɣöö di ruac mɛ di tok kɛ jɛ. Kɛ ɣän thilɛ music. Cɛ gɔaa. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t i̱ ner maari kä gua̱a̱ri kä dämaari. Kä nyimaari bä kä mɛnhäkä. Di la̱r mal mi di̱i̱t. Kɛn nyin kɔn ti la lat kɛ rɛy jam kä Nuer language. Kɛ gua̱th kɔ̱kiɛn ruac naath thi̱n, ciɛ Nuer TV, Naath Abi, kɛ ŋu tin diaal ni ti thi̱n. Bä ruac mɛ ba lat ji̱ ram kɛl mi ci ben ba ji̱ cuɔp lɛɛr ni kɔ̱kiɛn. Kɛ walɛ weekday ti naan lät ni ma ɣän bä min cuɔpdä bä. Banɛ rɔ luäk ɛmɛ. Malɛ, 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 mɛ i̱ di̱t. Cɛ gɔaa, cɛ la̱r malɛ, ɣän däma dueerɛ col, ce̱tkɛ min ŋäc yɛn ɛmɛ la ruac ni wän. Yɛn diaal ci ner yɛn yi̱t kɔ, kɛ gat kɔ, kɛ man kɔ, kɛnɛ gua̱n kɔ. Thank you very much. Bä wä rɛy ruacdä, bä ruacdä tok, kɛnɛ mɛ bia share, ba jek ji̱ dhɔran diaal. Wä kä Africa, America, Europe, Canada. Wä thi̱n. Thank you. Walɛ cäŋ 11 kä pay bädäkdiɛn, ruɔ̱n 2025, 16. Sorry. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy ti ben i̱ cia rɔ̱ŋ, bä ruacdä bä tok. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ nɛy ti ŋuan ti ciɛ yɔt kä. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ nɛy ti ŋuan ti ci ruac kɛ ŋä kɛ min ciɛ happen dhɔran. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ different language tin ca lat. Min kulɛ ben ŋä kɛ yɛ. Kä math kɛ ɣöö bɛ mi latdä bɛ liŋ. Ɛn ca ra̱a̱ gat kiɛɛr i̱ wä lɔɔkä mi nan mi la tɔr kä kööbä. Ɛn ɣän gat ciɛ waŋ kɛnɛ ca ra̱a̱ gɔŋ ci maar wä nööŋ somewhere. Maar cɛ wä nööŋ gua̱a̱p dɔ̱diɛn. Dap kä ŋäär rɛy dhɔaara kä ci waŋ. Kä ɣän ci Kuoth ɛ cak kɛ cak mi dɔ̱diɛn, ɣän cɛn te lɔc mi rɛp rɛp. Mi cɛ duɔɔl liŋ bä rɔɔdɛ yor a ka lɔcdä pal piny. No. Lɛ ɣän a ŋäc kɛ ɣöö min tuɔɔk ɛn ɛmɛ ŋu dee tuɔɔkni kä dee beni. Wä ciɛ waŋ ca duec kä mɛn. Ca ba̱ny ma thiec ni mɛn. Ca yɔt kä wuni. Ci wut kɛl mi tɔt mi kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ rɔ nyoth ɣöö gat wec ci wä. Kui̱ ɛlɔ̱ŋ ci ɛ gurä. Ɛ gur gur kädä. Nan ɛ nan mi di̱i̱t. Kɛn ɛ go̱r ɣöö bɛ ŋä ba̱ny mathi. Kä kɛn ɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ ŋä post kɛ min ca lat. Bɛ ŋä thiec kɛ jɛ. Cɛ yɔ̱t direct to me. Ɛ wut mi cɔal i̱ Nhial Muɔ̱ɔ̱r Murɔw. Kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Sometime bä dɔ̱ŋ dee dual kɛ yɔ̱t ŋäkä kɛ tin cɛ liŋ. Tin cɛ lat. Dee dual kɛ yɔ̱t ŋäkä. Lakin kɛ wut wec. Ŋäc jɛ ɣöö rɛt. Thilɛ mi dee lɛlä kä cɛ na camɛ mi la na camɛ ba yɔ̱t ŋä bä ŋä cam. Kä mi cɛ na camɛ kä bä dhil ruac kɛ yɛ lathi. Cɛ ŋä jɔr kä. Cɛ ruac lat cɛ lat. Cɛ kɛ leny kɛn tinɛ kɛn kɛ ciɛ waŋ kɛ nyi gool kɔn kulɛ poth ni duɔɔr. Kä guic raan, guic raan ni dee ŋä yɔr kä jɛ kä cɛ ŋä yɔr kä ci nhial kɛ leny. I̱ kualɛ puɔ̱ny jɛ kɔ kualɛ lat i̱ lik mɛ ca la rɛt kɛ luaakɛ. Ai, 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 lik mɛ ca la rɛt kɛ luaakɛ. Ai, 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 lik mɛ ca la rɛt kɛ luaakɛ. Dhɔr ciɛ waŋ di ŋä criticize in. Ji̱n dɛl nɔmɔ. Ji̱n nyuŋ gulɔ mɔ dee rieth criticize ci waŋ. Ɛ my right side wec ci waŋ. So min bäŋ kä lany kɛ ti ciek ciek kɛ ca lar wee ti ciek ciek. Yɛn ji̱ Nathir yɛn diaal. Pilath ciɛ waŋ. Kɛ ɣöö nhial cɛ ŋä la̱t tin diaal in ciɛ happen. Kä rɛɛt Gatluak mɛ cɛ kac raar ɔ cɛ wä nhɔkni kui̱c in te luaak thi̱n. Kä ciekdun yɛn ciɛ waŋ. Nyamɛ cäŋ ëëdan ëë tuɔɔk kɛ duun ëë ŋäc kɔn wä raar ɛ jɛ mi ci ruacdä mëëdan mi ci liŋ cɛ lar ɛ ɣöö ɛ ciek gat ɛ gua̱a̱r. Kä ciek dämar kɛ ɣöö dee col ɛ wut ɛ di̱i̱t kä ŋä gatdɛ ɛ gat gua̱a̱r. Kɛ ɣöö kɔn ɛ dɛŋ ɛ kɔn ku la ji̱ wec tɔ̱. Cuɛ gat kulɛ dap a gat dämaar kä gat gua̱a̱r. Cɛ lar ɣöö duŋ lat kɛ yɛ dee wec ɛ ci ɣöö rɛk America. Luni ɣöö ci lɔw ci kɛn ko̱r ci kɛn nyɔk ŋu loc kɛn. Ruacɛ cɛ lat mi ti ram ci liŋ. Tämɛ köö ci nɛy ti ŋuan ga̱a̱c wa la rɛɛrɛ wä nɛnɛ ɣän. Bä defend ni ram mi ci ran näk. Mi kui̱cä jɛ biɛ liŋ kä mi ŋäcä jɛ. Kä bä rep kɛ thok dämɛ cä ku la latdɛ biɛ ku liŋ. Biɛ ku la ŋa̱c ɣöö rɛɛt thilɛ mi dee wä la li̱i̱k kɛ lɛ raar ɛ pälɛ dhɔriɛn kɛn ci waŋ. Ɛn täämɛ cä ku lar mi cä lar ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän bä wä defend yieen. Yɛn nɛy tëë ruac tëë kuäthä. Ɛŋu dee yɛn ɛ lo̱k kɛ jɛ ɣöö dee yɛn gak kɛ jɛ iŋu dee dɔ̱ mɛ dee wä defend i̱ wulɔɔk mi ci ran ni gɔɔ why? Kä mëë cɔl kɛ yiëë gɔɔk i̱ biakɛ i̱ biak kueth ɛ rɛɛt Gatluak kä thilɛ mi cä lar kɛ thokdä. Why? Cuɔl wäl ëë ciɛ rëët yɛ kɛnɛ lat ni ram mi ca näk cɛ lar ɣöö ɛn män mi wi̱i̱ ciekdu ŋa̱c ɣöö cɛ dhɔm. Gat i̱ canɛ kɛ näk. Cu yɛn ɛ bɛl. Kɛ ɣöö ram ëë kumän ɛ cɔl i̱ wi̱i̱ a kuith ëë rëët tëë kɛ kuoth tha te nɛy kɛ duɔ̱ɔ̱r tëë ti lat nɛy kɛ piny ɛ gua̱a̱mɛ. Ti cien dee wä la raar bɛ kɛ wä pa̱a̱l ɛ jɛn. Ciɛ mɛ cɛ guic ɛn täämɛ thilɛ wee thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi wëë thi̱n cɛ wä caam kä cɛ wä cuëëc kä cɛ wä nhiam kä cɛ wä jɔk. Cɛ guic ni ɣöö a ya̱rä. Bä moc ɛ problem rɛy ciɛ waŋ kä jɛn kui̱ ciɛ waŋ ɛ ni ɛ pua̱ny ciɛ kuëk ɛn gɔɔk kui̱ kɛnɛ. Ɣän min bäkɛ ŋäc yɛn nyiri yɛn gat i̱ bɛ la̱r yɛ gua̱a̱mɛ. Ɣän mi cä gak. Cä nɛ luɔc jɔk i̱ duɔ̱ɔ̱r mi cä lar cä lo̱k cä nɛ luɔc thi̱n. Lɛ ɣän a dhil gua̱a̱r nan ɣän go̱o̱rɛ ɣöö bä dhil thi̱n ɣän a dhil thi̱n. Kɛ wec inan kä Nathir mi nyuur kɔn thil ram nyuur kɛ tit nyuur ram mi luaak gua̱n. Mi ci ben i̱ ko̱r bia wä thi̱n. Bia wä rum yɛn ci nyi ŋuŋ. Wä yɛn luny jɔk bia ben cam ni kuän. Kɛ ɣöö thilɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä mi ɣel. Bi wä gat i̱ cɔl aŋakni bi nɛy dee mi̱th. Bakɛ wä cɔl bia bi mi̱th kuän. Ba yɛl cɔl luaatdiɛn bia mi̱th thi̱n kuän. Thilɛ ram nyuur ram ɔ. Mi kuän i̱ ji̱n jiɛn ɛ ɣɔ̱k luaatdun. Cɛ ciɛ män pa̱ta̱ni ba ben kuɛn ɛ pa̱ta̱ni ti kɛn ɛ ɣɔ̱k ti luɔɔny i̱ ciɛ muc kɛ yio̱w ti kuɔr yuɛth. No. Ɣɔ̱k luaakdun mi thil ram thilɛ yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ci nyaŋdɛ loc. La wä ni jɛn kɛ ɣöö wut dhɔaarun. Bɛ wä mi̱th kuän, bɛ wä maath ka̱ŋ. Bɛ mi̱th kɛ ri̱ŋ ja̱a̱ŋ ca näk. Bi ji̱ ɣɔ̱k te luny ɣɔ̱k bi ram rɔw jiɛc. Ciɛ waydu kɛn muɔl ɛn kɛ neeru mi cikɛ raan jek bɔ cɛ yaŋ luny ciɛ kok. Kɛ ɣöö ji̱ lar ɛ bi kuɛn. Dee ba̱ny piny dhɔr ciɛ waŋ dee wä kä lɔw mi gɔw lɔw lɛ kɛ na nyuur dee wä kɛ. Dee wä nyuur thi̱n. Mi cɛ lɛ tekɛ Gatjiok kɛl mi rɔɔdɛ jiäk ala wä nɛnɛ kuɛ Gatjiok ri kɔ̱kiɛn kuɛ ka isolate. Ko̱ŋɛ jɛ tomorrow cɛ dee lɔ ben mi la latdä cɛ dee lɔ luŋ lätdi. Ɛn dhɔr ɛmɛ. Ciɛ walɛ kɛ rɔ ku bar wee wiee kɛ män kɛɛl. Ay, rɛɛt kɛ luaak ŋu lar yɛ mɔ cɛ rɔɔdu mar ma lɔw kä lɔw i̱ kɛ näk ciekdan rɔ. Bɛ kuël a raan di. Ɛ jiök jiɛk i̱ thi jäl. Ɛn min bäŋä kä yɛ. Yɛn nyi̱t dhɔaar ram ɛ kɛn yɔt kä mɛ bit kɛ biɛt ɛmɔ. Ɛ guic ɛ wee cɛ rɛɛt i̱ cɛn dee yɔt kä. Ben i̱ la̱r mɛ gua̱a̱th. Dhɔr thiɛkɛ kɛ ɣöö nɛnɛ mi nyuur yɛn kɛɛl. Mi cäät yɛn duɔ̱ɔ̱r kɛɛl. Ciɛ community Nuɛrɛ ɛmɛ. Mi lät kɔn nyin kɛ kɛɛl. Ɛ cäŋ dhɔl kɔn rɔɔdan. La lar yɛ ŋak ɛ ŋak kä biɛ lar yɛ ŋak yɛ ŋak yɛ ŋak. Dee kɔn buɔ̱m ɛ tet kɛ ɣöö community dan mi raan mɛn wee tuany jɛ dee rɔ bar. Cɛ dee lo̱ŋ. Ɛn mi lar jɛ wä nɛnɛ kɛ ti ciek ciek cɛn bi rɛy lɔŋ. Yɛn nɛy ti ci ben ti kä math guamɛ cia rɔŋ. Kä cia liɛŋ. Min bä lar yɛ. Ɛn mëë lar yɛ bä te kui̱ dhol ɛmɛ. Mëë ku raan lɛ moc kɛ riɛk. Ɛn cä duɔl lo̱k kä community da. Ɛn ɛ cäŋ cä lo̱ŋ raan cä lo̱ŋ duɔ̱ɔ̱r kä ram mi dɔ̱diɛn. Mi kanɛ liŋ a gɔaa mi latdɛ jɛ. Dee go̱r bi nɛy ruac dee jiɔ ɛn tëëk ruac mi ci lat. Tëë di ɛn go̱r ɣöö bä luɔt ɛ bä liŋ gɔaa. Ci duunda kac raar kɛ ɣöö kac gɔaa kɛ kac kɛ jɛ raar mëë wëë tet kɛ ɣer. Al ɣöö ki̱i̱t ni wi̱i̱ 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 ci ko̱r ben ciɛ maari. Mi tëëk ɛ wun ɛ wec kap raar wec kap ɛ. Jɛn ɛ kac jɛ raar. Mëë wak kɛ jɛ nyi di bia. Bia rɛɛt kɛ luaak jɛ nɛn kɛnɛ cuɔl wälä bia kueth kɛ. Cuku pɛn thi̱n cu wä ŋa. Bi mɛn kɔ̱kiɛn bi bɛ näk mëë pa ciek bi lom ɛ tɔ̱r mac. Aŋu kɛ ŋu ŋu cu wä duac piny. Kä jɛn tëëk ciek ci mëë kualɛ thiec jɛ wä ji̱n tëëk ciek mi ya lom. Kɛ ciek duɔ̱ɔ̱k kɛɛk wi̱i̱ guäl ni jɛ wi̱i̱ mac ni jɛ kɛ cɔwdɛ. Ɛn ta̱a̱ kɛ ciek mi cä kuɛn dhɔra. Luni ɣöö mi ca bɛ lom walɛ. Ɛ ciek dee mi thɔk thɔk. No̱o̱ŋ mi ɣän raar wanɛ mɛ ala ciek mi cä kuɛn. Ciɛ ciek kɛ kap ciɛ ciek du. Ɛn cɛn bi lat yɛ kɛn tɔ diaal tɔ. Ɛn mëë lar jɛ ɛn i̱ bä yieen i̱ bä support. Bä lɔw bä kɛ luäk kɛ mobilization. Kɛ ɣöö dee kɛ raandiɛn dee kɛn ɛ luny. I mean it. I mean it. Kɛ ɣöö kui̱c ɛmɛ wiee kɛ ɣöö nɛnɛ ca ciekda ca näk. Ɛ ram mi thil luɔt. Kä ci ciek wä tëëk raar tëëdɛ wut mi tekɛ luɔt. Mi liit ciekdɛ kɛ duel mi cɛ la̱t. Mi nyuur ɛ duel ɛ cɛ duun wä tiap dhaaŋ kä gat mi thil luɔt. Kä cu gɔɔk cu ruac cua bi lar kɛnɛ nyi̱tkɛ. Ɛn ɣöö i̱ ba rɛɛn kɛ luaak i̱ ba kui̱th. Kä tëë cä lat yɛn diaal ci yɛn kɛ liŋ. Cia bidio dä cäŋ min ca wä rɛp. Bidio dä mëë tuɔɔk ruac ciɛ jɛn cä ni tuɔɔk kɛ duk nyam tɔt mɛ. Tuɔɔk ɛ jɛn kɛ ruac gölä. Cua kulɛ wä bar kä ɣöö kual wä lar wä kaari. Kɛnɛ mɛ mi cɛ li bi raarɛ. I̱ dho̱o̱l mɛ cɛ cia ɣer in kɔt ci yɛn liŋ wä lɛ. Cɛ lɛ wä lar wä nɛnɛ ciek näk jɛ kɛ wä jɛn i̱ go̱o̱r jɛ wut dɔ̱diɛn. So ruac ɛmɔ wec gua̱a̱r. America mi wëë yar kɔn kä bɛ kɔn yar lɔŋ. Kä America mi wëë jakni kɔn ja bɛ kɔn active. Kä bɛ kɔn ja nɛy ti ŋäc ŋɔak lɔŋ. Kɛ ɣöö min ca lat ɛ nɛy da̱a̱r kɛnɛ mɛ ca lat ɛ ram mɔ. America duŋ kukɛ lɛ cop kä Sudan täämɛ dee kɛ thup ɛ yɛn kɛ diaal dee kɛ näk ɛ jalap kɛ ɣöö jalap lo̱k ɛ ram mi ca mi ruac i̱ ca wee. Lo̱k ɛ jɛ lo̱k mi jiɛk. Jalap bi lual ɛ te kɔr i̱dɛ lo̱k ɛ ca wee kɛ lo̱k ɛ jiɛk mi ciɛ lar ɛ cɛ liŋ kɛ ŋak cɛ lar ɛ cɛ wee nɛ. La jiök ni ji̱ ya bilit ita askot ma da kälä bi kacum dhɔl tani. Thok dum ruac ji̱ yic ani ba yɔt rɔ thiecin ba lät kä ji̱. Ɛn cä ruac jɛ ca bɛ ya cɔl nyit yi gɔɔk. Ku kɛn lɛ bi na isolate. Jɛn ɛ jiök kɛ luaa ɛ Nuɛɛr. A mi ci lɛ gua̱a̱ni ɣöö dee wä te kɛɛl kɛ Lɔw. Ci ruac lat ɛmɛ cɛ nyan na bakä bi kueth. Kä thil mëë lar. Ɛ bi nɛy ku mat kɔn ɛ yiëë ɛ wä thi̱n jɛn lar ɛ jɛ ka wä juɔ̱ɔ̱r. Tëë rɔɔm tiaarɛ idun gua̱a̱m mɔ täämɛ. Ti kui̱dan min cä lat cɛ rɔ wä pär mi cɛ rɔ wä yun ɛ jɛn kɛ rɔaadɛ. Wala irɛɛn kɛ lɔc mi jiäk lat wee lar ɛ wee wee mat kɛ Lɔw. Kä pil mɛ di̱i̱t mɛ mɛ ca lat gäŋä mɛ kueth gäŋä kɛ jɛ. Bi gɔaa ni wä baŋä kueth baŋä isolate kä community. Kiɛ bi gɔaa ni wä ba lar i̱ gaari ram mi ci duer ku dui̱r ɛ bi nɛy wä te kɛɛl. Kɛ my right. Gɔaa ni ram min ci duɔl lat kɛ ɣöö bi ku thaay kɛ jɛ dhaat. Bia bɛc dee bia ku li jek. Kä mi ciɛ jɛn a ci yɛn a ŋa̱c ɣöö cɛ jiääk. Ɛ jɛn te na luɔp luɔp ni partner tëë tha̱a̱ŋ nath yɛn puɔ̱nykiɛn yɛn a kap nhial. Ɛ i̱ ci ŋu liŋ ay tëë mi ca jak ay rɛɛt kɛ luaak i̱ jɛn i̱ mat kɛ lɔw ay rɛɛt kɛ luaak i̱ mat kɛ lɔw. Ɛn mɛ guic yɛn ɛmɛ dee dhɔra dee ba̱ny piny. Duŋ ci America. Cɛn luak dɛŋ cɛn dee lip. Kä cɛn dee col cɛn dee lip mi cɛ raan jek ram a maar kɛn. Ɛn jieen puɔ̱nydɛ dee näk. Mi wec. Kɛ wec a kuɛ tɛm ni ro̱o̱l buuny wä dhɔran näk na rɔɔdiɛn thi̱n. Mi cä watdɛ ma thili mi cä nɛn mi te kɔn kä Gambɛlɛ kiɛ te kɔn kä Addis Ababa dee näk. Mi ŋa̱c a maar kɛn kɛ riɛm. Dee a bɛc dee ku lɔ jek. A yäŋ nak ni ciek mi kaw mi pay ŋut dee näk. So ɛn cä lar kɛ thokdä ɛn ɣöö ɛn i̱ bä mat kɛ lɔw tin ci raan näk kɛ ɣöö ci kɛn guic ni jɛ kɛ näk kɛnɛ ŋäc kɛnɛ. Cä lar mi lɛl wä cɔl i̱ men kɛ ɣä i̱ ba ben kueth. Kä lat ni correct. Cä wään bä ku mat kɛ lɔa. Ba ku tekä cycle. Bakɛ mobilization bi nɛy lat. Don't look me simple, huh? Ɛn mi cä wee lɛl a duɔ̱ɔ̱r mi cä wee lat a game kɛ ral ɛn a lät ɛ bɛ ŋa̱c wee rɛy ni cɛ lat a game mi thok thok. Kä ŋa̱c jɛ run mi tëë mi yɛ wä tuɔɔk kam nan kɛ lɔw run dee yɛn mɛ nɛn puɔ̱nydun nɛ kɛ mut ɛ yiath ni raan ni puɔ̱ny ni puɔ̱ny. Kä lɔw kɛ ku yɛn game ni thil luɔt ku yɛn play kɛ ŋä dee jiɔ mɛrɛ jɛ play mɛrɛ ɣɔn ɣɔn ni. Wac kä yɛl wi̱i̱. Ɛ ci rɛɛt jiɛn cɛ rɔɔdɛ ma lɔw. Nɛn ɛmɔ wala i̱ jɛn kä elder, elder ɛ jɛ la jiɛn ɔ. Kɛ elder mi tëë mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱th ɛ mi wo̱o̱k wala nyi̱i̱th la jiɛn ɛ. Kɛ mi lo̱k ɛ wä bɛ na cabak wä ŋuan la rɔɔdɛ a gua̱a̱th ɛ mäth. Ɛ jɛn lat elder ɛn ɛmɔ ba guɛc lɛɛr. Ma lɔw te ɣɛ lɛn nyuur yɛn thi̱n kä ji̱ keny. Pur kɛ bɛl i̱ yɛ bɛl in pur yɛn ɛ kä ji̱ keny. Mi bi lat kɛ education, tekɛ education too. Dee wä nyɔk ɛ jek bɔ̱ny nɔ dee wä lät ɛ kɛɛl. Kä lɔw mɛ ku nyan ni Kiir Mayardit mi kuan i̱ kärɛ jo̱o̱k kä mi dan kɛɛl kɛ cäŋ kɛɛl. Ɛŋu dee go̱r i̱ lɔkɔ. But min ca lɛ täŋä gɔɔk kɛn nyiti cä look for life. Cä look for life. Min lɛ na wäkä thuɔk cä look for life. But tëëkɛ nɛy ti ciɛ nhɔk. Ci kɛn nhɔk min ca lɛl gɔɔk ca nhɔk. Ci nɛy ti ŋuɔ̱t ruac thi̱n. Kä ɣöö ci kɛn ɛ blame kä ɣöö nɛnɛ dɔar. Wut kɛl cɛ ŋä jiö dɔar. Mi cɛ mi jiäk lät kä ci duun ɔ improve. Mɛn ji̱n wä yi dɔr. Gat ɛmɛ distraction. Ɛ la ti ci la ti ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ kɛ woc kä ji̱. I̱ kɛ ɣöö bi kulɛ dual ɛ community i̱ cɛ yi wä ya̱r ɛ community ɛ kɛn ɛ ji̱ ya̱r. Cɛ kɛ latdä. Kä thok mi la thok lat kɛ wec gua̱r. Ɛn ta̱a̱ kɛ pɛl piny mi di̱i̱t. La raan kɔn mäth lɛm in ca lar thok nuɛrä. But cäŋ in cɛ wee wee pat. La kua jiäk ɛlɔ. Cäŋ in la ŋäc ji̱ ɣöö ɛn ŋa. Ta̱a̱ kɛ ɣöö dee nyin ku dee kɛ pali cäŋ lɛ ti jiäk gua̱a̱mɔ cäŋ dee wä thi̱n. But cäŋ cɛ wä ben raar ɛ cä wä lo̱k cäŋ wa jɛ lo̱k kɛ mi duŋ tiit. Cɛ jiäk kä kɔn ci kɔn dee nyɔk mat. Cɛ tääŋ bɛ yɛ gɔɔk kui̱ ruac. Bɛ jal yɛ kɛ jal jiäk naan jäl yɛ ka̱n ŋa̱c yɛ gɔɔk bɛ rɔ nyɔk mat kä community ci mi cok ɛmɛ. Cä lat dee ciek ɛ muɔ̱ŋ. Bä juɔc thi̱n, bä juɔc thi̱n bɛ loc ni Lɔw. Ci ɛn bi wä Lɔw. Ɛn nɛmɛ cä nɛn ɛ ca wëë kääp ɛmɔ kä community ɛmɛ. Bä wä thi̱n bä juɔc raar thi̱n. Cɛ rɛ jek riɛk mi di̱i̱t mi cɛ bi nyɔk. Kä kɔn jɛ. So mi dee lar yɛ. Tëë ram mi di̱i̱t ya rɛydun. Tëë ram mi kɔ ric mi ya rɛydun. Tëë ram mi tɔt mi kui̱ni jɛ loŋ mi ya rɛydun. Yɛn ɛ ci ben gɔmɛ ti. Kɛ ɣöö cä ka̱m raar kɛ thokdä kä cia lɔ ruac thi̱n ala wee ci nɛy ti ŋuan ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛ mɛ cä ruac mɛ lar ɔ. Dee jiök sorry. But ciɛ sorry mi wä kä nɛy diaal ɛ sorry kä yɛn front ɛmɛ nɛy ti ruac. Kɛ ɣöö guɛc kɛ ɣöö nɛnɛ gɔaa ni ɣöö dee na tekä community gɔaa. Ciɛ sorry kä nɛy ti ciek kui̱th ɛ sorry kä mass community. Mass community. Kɛ ɣöö guɛcɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw lɛndɛ kɛɛl kä ruacdɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö ɛn bɔ cäŋdun wä rɛy buny kiɛ wa rɛy jɛ lam ni kiɛ wi̱ni cäŋ. Cɛ dee wä jal ɛ yiecä dee duɔ̱ɔ̱p thiec. Dee kä jiɔk weri nɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ lot ni gɔmɛ nɛ dee wä thiec. Ɛn dee jiök ni yɛn kan wä Lɔw. But cä min ca lat kä community dä min ci oloŋ ɛmɛn kɛ yɛ ɛn kä jɛn puɔ̱nydɛ ŋu kän ŋä kueth jɛn ɔ. Ŋu ca ŋä kueth wun ɔ. Mɛ dee ŋu kueth män ɔ. Män wä kɛn kueth why? Mɛn dee kɛn kueth di. A kua lar kɛ lat di ca lat dee. Nyamɛ ler. A kua lar nɔnɔ. Dee ŋä kueth kɛ. Yɔ mi wä kɔn wä kä puɔ̱ny ɛŋu mɛk nɔmɔ mi näk naan ɛŋu. A wee cɛ cɔwdɛ päl cɛ wä wut dɔ̱diɛn. Right? Ba cɔl di kɛ thok Nuäärä. Ba cɔl di kɛ thok Jalapni. Ba cɔl di kɛ thok Li̱thni. Thilɛ ciöt mi dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ciöt kä ɣöö cɔwdɛ ba̱ny piny. Cɛ wä wut dɔ̱diɛn. Thok Nuäärä kɛ ɣöö ca nyin kɛ diaal ca kɛ rɔ sik la riet bec bec. Ɛ jɛn car mith kɛ thok Nuäärä. Right? Bi Jalap ɛ cɔl ɛ kaadi. Bi Liŋli̱th cɔl ɛ how. Ɛŋu kä lo̱ŋ ŋotdɔ? Mi tëë mi ci bal thok ran ni cɛ bal. Ba yi ka̱p ciɛk. Ŋak kä ni mi ciɛ dee lat ni dee dhɔran dee yal. Kɔn nɛy diaal ku ruac ti. Ca nyal kueth ca yay ca ram mi ci li̱w kueth ca ŋu lel. Luak dɛ̈ɛ̈k min cɛ duɔth kɛ gaat kɔn. Ŋuän ɛn puɔ̱ny ni rɛɛt mɛ run dee jiɛɛn kɛ yio̱k dee cɔt jiɛk dee wä jiö ja̱ŋ bi gaat wä kök dai fɛr kɛ bi wä kök kuän kɛ cak. Yɛn ti kɔn diaal ruac ci luak dɛ̈ɛ̈ŋ cɛ raan dee jiök tääm beri bɛ luäkä. I̱ ta̱a̱ kɛ mi wa go̱o̱r kä thuk bɛ duɔth ni gaatkä. Cɛ dee nhɔk. Kän cärä kɛ dee col dee nyuur ɛ cäŋ liɛp yɛ kɛ 2 day dee nɛy tɛ kɛɛl dee kɛ moc i̱ cak dee kɛ puɔk ɛ whatever dee lät kä kɛ. My kid. Ni kui̱ci jɛ. Cä lak ji̱ cieŋ ɛ dan ɣöö dee col ɛ gat nyal ciɛ waŋ kä wut ciɛ waŋ. Ala dhɔr naan jäl jɛ te waŋdɛ ni ninä mäni luak dɛ̈ɛ̈k ma ram mi dɔ̱diɛn. But kɛ ɣöö kɔn tëëkɛ riet mi ca lar nyimaar thiaak mi ci ruac gɔmɛ. Cɛ lɔcdɛ ni ŋuan cɛ ɣäp. Ɣöö ca lar bä mat kɛ Lɔw. Cɛ lar lueek ni ji̱ cäŋ ji̱ kɔn rɔɔdan bi liŋ. Bä ruac kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n dämaar ɛ bi Lɔw ruac ŋäc jiäk bä. I'm sorry, bä ruac. Cɛ ruacdɛ mëë latdɛ cɛ lat. Dhɔr la na ruac thi̱n. Kɛ ɣöö yɛn jɛn bi liɛl luɛl ëë wa cɛ rɔ cɛ jɔkda liɛcɛ. La wa riet kɛ jɛ kɛ tet mi ko̱r thɔk ba wä lɛ riet kɛ tet kɛ buɔ̱m ba jɛ ɣöö ci ko̱r thɔk riet ɣɔɔ janɛ wä wi̱c. Cɛ ram dee näk. I̱ kɛ ɣöö la̱r kɛ ɣä duɔ̱ɔ̱r nɛmɛ jiɛkɛ a cuɛ lɛ. But ɛn wut cä cop gua̱a̱ wuni. Mi lɛ wut duɔ̱ɔ̱r gaak thi̱n. Kä gak kɛ jɛ thi̱n. Kä latdä jɛ ba thuɔ̱k. Dee lar ɛn täämɛ wee bi wec rɔ näk. Dee rɔ näk yɔm mi jam la lar ŋa dee wä ɣän. Ɛ lar mɔ bi na nyieth. Min wa yuɔɔth ɛ män di̱i̱t nɔmɔ ruacni. Kuɛth ni gua̱a̱r yiël guur bä yiël guur näk bi yam ni kɛ cakin. Ŋäcɛ ɣöö la raan nak kɛ di̱i̱t nɔmɔ ruac. Ɣöö la raan nak kɛ ŋäcɛ jɛ. Ca raan mɛ näk kɛ tëë thi̱n. Ɛn dee la te lɔc dee jiök ɛn ɣöö nɛnɛ mi ca lɔ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca lar i̱ ci nɛy mat kɔn ɛ yieen i̱ cä wä kui̱ lɔkä. Ya kɛ ɣöö la̱t kɛ ni ɛ politic. Ɛ politic ŋäc yɛn ɛ ɣöö politic. Mi ci wä kä mi ci jɔ̱ɔ̱ny. Ŋäc yɛ wä dee i̱ pɛy. Ɛ liŋ li̱th ma la ja pɛy ɛ. Dee i̱ pɛy. But you cannot. Cɛn ɛ dee lat. Mi na ruac nɛmɛ. Ciɛ community. Ɛ own house. Mi ɛ bɛrɛ raan kä ji̱ dhɔaar naan jiäkä bɛcdɛ. Kö ɛ jɛn lɛ wuni ja laari mi ji̱n mi näk na näk näk ɛ cu ciekdä näk. Kö wut mi jɛ duɔth ɛ gaat ci mandiɛn li̱w bɛ jɛ kɛ bɛc mi jiäk. Ciek cäŋ kuɛn ni ɛ biɛ nööŋ cäk bi nhɔk. Amäni ɛ ciɛ dee col ni cɛ kuɛn cä gaat kɔn dee nhɔk. Kä gaat gatdɛ. Dee kä rɔm ɛn pi̱w. Kɛ ɣöö ben täämɛ dee kä jiök ay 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 dee kä nuŋ cak kiɛ dee kä nuŋ diaper dee rɛp piny dee wä dhɔr. Okay. Ɛ jɛn luak puɔ̱nydɛ ɛ jɛn bikɛ la̱t ɛn täämɛ kɛn diaal everything bɛ la̱t. Diaper ikiɛn cakiɛn bi kɛn ɛ ja̱a̱c iskudɛ. Ɛ yɔɔ mi nhɔk ɣöö bɛ lät bɛ jiɛɛn bɛ wä kumɛ ba wä moc kɛ offer daycare. Bɛ thaak la bɛ jɛ lät bɛ la̱t bɛ lar bɛ ben. Tin diaal ɛ kɔn ruac tin yar kɛ community mi kueth kɛ na. Cäŋ ɛ mal ci raan bɛ la luakdɛ. Kä täämɛ luac ruac kɛn kä ɣöö nɛnɛ, hey, ɛmɛ wa nyam ɛmɛ wa yɛ kuny ba raan näk gua̱a̱k kunyädɛ. Ɛŋa wa näk ɣɔɔ luak kiɛ ŋa? Ɛn jɛn ɛ kɔc lar kɛ jɛ ɛn rɔ mɛrɛ gua̱a̱th a mɛrɛ wä kui̱ lɔkä mi ba raan wä näk thi̱n ɛ pi̱c. Ɛ kɛn nyithi kɛ gɔɔk kɛɛl. So ɛn jɛ ruac nan di lar yɛn ɔ ɛn cä lar pi̱c ɛn ɣöö ni bä cuɔ̱ŋ bä ku cuɔ̱ŋ ɛ community lɔkä min ci raan näk. Mi ci yɛn ɛ guic ɛn ɣöö nɛnɛ lar kɛ thuɔ̱k i̱ ca bi lar. Kɛ ɣöö thil mi dɔ̱ŋ in näkɛ ɛn ciekdan kä nyaatdan. Näkɛ ɣöö ca ka̱n ɛ wut dɔ̱diɛn. Duŋ tëëkɛ luak diaak thil mi dee näk. Yom Diŋ Duɔ̱ɔ̱r ci bɛc bet ni rɛc ɛlɔ̱ŋ. Lɛ ni a cɔɔl lakin cia bi rɛc. But diɛw jɛ ka̱n a hello. Sorry. Ɛ jɛ ni mɔ kä min dee lar ɣöö cä bi raar walɛ kɛ thiaŋ mɛ. Cɛn bi ruac lɛ lɔcdan puɔl kɛ cɛn ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Ci lɔc tɛth. Kui̱ duŋ tɛth lɔcdɛ cɛn dee bi raar pan bä nyan ciɛw nyan dɔc bä kui̱. Ni wa ni ti wa cɔl wi̱i̱ wi̱i̱. Ɣän kan wä kɛ lɔ thilɛ community lɔ kɔ mi dee wä support. Kuayɛ päl ma nɛy nyɛ nyimaar walɛ kɛ ciɛ bi ciök kɛ ŋu ciɛ jɛn cɛn bi ruac thi̱n nɔnɔ. Bi ruac kɛ ŋu ciek dhɔara ca ciek dhɔara näk. Ci nɛy dee wä te kɛɛl kɛ ram mi kɛ ram mi ciɛ näk. But this is lesson. Mi ken yɛn ben thi̱n. Cɛ dee luny kä yɛ mäni wä cɛ thuɔ̱k ɛmɛ lat kɔn ɛ mi tëë mi luak kɛ pi̱c kɛ lɔw dee kɛ luäk. Believe me or not. Ciek. Cɛ kɛ dee kui̱th kɛ ɣöö jiök kɛ jɛ kɛ tiɛɛt wä kuäth mi ŋak. No, cɛ dee tuɔɔk lo̱kä jɛ. But cɛ bi te lɔcdä bä päl kɛ ɣöö cä ruac kɛ yɛ tää. But yɛn diaal yɛn dholi ci waŋ diaal ci ruac mi liŋ. Ɛ ɣöö ku yɛl wä pööth ni jɛ i̱ liŋ min ca lar rɛɛt kä cieŋ ɛ thiec kɛ min ci tuɔɔk i̱ di̱t ŋu. Ɛ yaay walɛ cä lar ɛ thuɔ̱k ɛŋu cieŋ ɛ go̱rä bi kɔn lat. Bi ŋäc yɔm ɛmɛ yɛn nɛn ɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k. Tëë rɛw rɛw mat kɔɔr yɛn ji̱n di̱t ni mɔ rɛc. Mit bä lari ɛ rɛc cu rɛc ji̱. Ɛn ci ɣɔth kɛ gua̱a̱ bär. La bi raar bi ŋä kueth bi ciek dhɔaar kueth. Bi pɛl. Cän riwdiɛn cän ka luɔcɛ. Kɔn wä kä duŋ kumä kä. Walɛ bi ji̱ la jaŋ. Run bi la nuäär. Muɔlä bi la White Army. Ti diaal dol aŋa kueth thi̱n lɛ ɛn ka pɛl. Ɛn te kɔn gua̱th dha̱a̱r. Puɔ̱nydu kuɛ ji̱ kɛ kuɛ̈ɛ̈du ŋa̱c i̱ guur. Luaak Kuɔth kä kuany luɔt pa̱a̱r. Cɔal i̱ ruac Kuɔth. Ɛn ŋa̱c ɛ muɔɔr kä Madɛɛk Nyacieŋ Gɛlak. Nyi dhɔaara. Ci la bi raar. Ci rɔ piɛk kɛ duun mi na la piɛk rɔ. Ku puk ni ku di yal. Kak ni ku di lath. Ruac jɛ rɔ ji̱n kumɛ. Kin mi nɛn ni puɔ̱ny ni kumɛ kuan tɛ̈r kɛ ko̱r thi̱n di ni kin mi ruth. This the last chance to you walɛ a kɔlari. The last chance kɛ ji̱. Puɔ̱ny Gatluak ila kuethi. Ka ni ma kueth ni mi ɛn dho̱r i̱ tɔ̱rɔ kɛ rat ma kueth mi ci raan ni jiök bɛ jɛl gur ŋoth la ŋäc ɛ walɛ cieŋ ila kuny ni. Dee cieŋ luɔc jɔk a bɛ wä kuny kä keny ca̱ŋ kiɛ dee rɔ wä kɛ nhiam nhiam bɛ wä kuny kä keny ca̱ŋ. Ti kɛ can ci päl kɛ gua̱ bär. Cɛ dee ŋot dee cieŋ kueth män tämɛ. But kueth ɛ jak ɛmɛ rial rɔ rɔ kɛ ti rɔ gɔaa. Kueth ɛ jak ɛmɛ ti rɔ rɔ gɔaa. Rial rɔ kɛ gɔaa everything ala ruet kä ji̱. Rial rɔ rɔ kä gɔaa. Jɛn dee la rin mɔ bi liŋ gɔaa. Burik. Ya dee jiö thank you. Kɛ ruac ci lat. Cä video du cä guic pan kɛ wär bä. Ya raan la ji̱ a luekkɛ. Kä yɛn diaal mi lo̱k yɛn ɛ lo̱k yɛn ɛ ɣöö ci cä lar ɛ bä wä ta̱kɛɛl kɛ yɛn mi ku raan näk. Bɛ nyan thiam thil mi cä lar kɛ ki̱i̱dɛ. Lat ni ruac jɛ lat kɔn kɔn diaal kɛ ɣöö na̱k kɛ jɛ kɛ ɣöö ci cɔw ri jɛ lar i̱. Ci na̱k kɛ jɛ kɛ ɣöö ca go̱r wut diɛn. Ku tha̱a̱ŋdu la lar ca dee lar ca dee ku lar i̱di. Kä jɛn ɛ näk raan. Kɛ ɣöö cɛ rɔ jek ala ɣöö jɛn cɔw cik. Ɛ ni riet ni yiëŋ Kuɔth ëë cɛ lar ni cäŋ ëë näk raan ɛ jɛn kɛ ɣöö ciɛ kɛ meth ni kɛn. Ciɛ cɔwdɛ. Ɛn ni cɛ jiök i̱ ci lo̱k dee jiök ni yɔk kɛ i̱ bɛ rɛ̈t piny dee rɛ̈t piny. Cɛ dee näk kɛ jɛ. Ram mi dee raan näk ɛ luäk dɛl. Ku ci lɔcdɛ kulɛ jiääk ku cɛ raan kuɛn ɛ ɣɔ̱k kä cɛ nööŋ ɛ yɛ nööŋ kä America. Bi ram mi thil luɔt kuëëc lɛ ben nyɔk ɛ nɛy tëë rɛɛdɛ kuëëc lɛ ka̱n. Ci rɛy gɔaa nɔ jiɛthɛ. Ɣän ci lɔc tɛth kɛ ruac ci lat. Dee jiök ni ji̱ thank you. Ko ɛ ruac bä kɔn cäŋ gak kɔn wen kɔn ji̱ tin gak kɔn kɛ ŋäci kɛ. Kä ŋa̱cɛ kɛ. So i̱ yɔm i̱ ci wä luny cieŋ ɛ ji̱n i̱ lueek i̱ ŋäk ɛ duɔ̱ɔ̱p cieŋ. Dee kulɛ lo̱k i̱di ɣöö i̱ cuŋ i̱ lueek. Ciɛ nɔmɔ kui̱c ŋɔaani dhar. Cän dee wä kɛ ji̱ cän dee jiök ɣöö cuŋ i̱ lueek. Ko mɛ ci nɛn ɔ mɛ lueek ŋä mɔ jɛn ɣöö ŋäcɛ gɔaani ɣöö te na cieŋ kɛɛl. Ciɛ jɛn. Ko te yɛn cieŋ kɛɛl bia rɔɔdun mat yɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ bia duun wä lat kɛɛl tet kɛɛl. Kä bia rɔ liŋ thi̱n. Ciɛ jɛn. Cän dee jiök ɣöö ci duer ci lɛl dee jiök ni ji̱ thank you ci lɔc tɛth kɛ ji̱. Ko ci bi raar. You call me your brother. Kä thilɛ jɛ kä kɔn wän. Okay. Thilɛ jɛ kä kɔn wän. Ɛn ŋa̱c ji̱ ni mëë nööŋ ji̱ kä ji̱ tɛn. Ca ji̱ nööŋ kɛm. Can bi te kɛɛl kä di̱mɛ. Ŋa̱cä da̱ŋ kɛ luaak. Ɛ kɛn my colleague kɛ kɔn ɛ ti nɛy kɛɛl. Kä thi jäl nɛy kɛɛl lɛl iŋu, lɛl iŋu. Nyɛ nɛy kɛ na kɛ pääm lɛl iŋu. Te nɛy thi̱n ŋa̱c jɛ ɣöö ji̱n ciɛ da̱ŋ. But mëëdan cia ben jiɛn. Cia wä Canada ɛn bä cä lɛ jɔc jiɛn cä lɛ ben kä US. Mi rom kɔn today. Ban ben rom kɛ kɔn cuem ni ciök kä ban rom kɛ kɔn ji̱ Nathir. Yes, mi tëë mi cä dui̱r bi ŋäc jiɔ nɔnɔ mɛ cuɛ lɛl nɛ dee ji̱ yar weri nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnɛ nɛ. Yɛ latdä. Ca luäk ran, ca luäk tëë ram mi ci ran luäk gat mi tɔt puɔ̱nydɛ luäk ran. Mi cɛ jiök cuk akɛ ran cäŋ yɛn gatdu. Mi ci rɔɔdu moc kɛɛt ji̱n wut nyiee yɛn yɛn ciek mi cɛ jiök cuarɛ gak nɔmɔ jiäkɛ. Bi riɛc yuɔr piny. Kɛ ci leny jɛ kɛ ko̱r di̱t ni ji̱n kä jɛ. An dee jɔ min ci lat. It's very good. Ɛ muth ci lɔc tɛth kɛ jɛ ko te kɔn rundi. Gaŋ kɔrɔ la wä la kɔn da kueth bɛ wä dak. Gaŋ kɔrɔ la wä la kɔn da kueth bɛ wä dak. Ikɛ ɣöö ɛn i̱ takɛ politik dee mi la̱tdä gua̱a̱dä nɛmɛ kɛ nɛɛkɛ ti bäkɛ support, nɛmɛ kɛ nɛɛkɛ ti gua̱a̱mɛ bäkɛ support. La kɔn ɛ rom mi la wä la kɔn da kueth la gua̱a̱dä kɛ ni gua̱a̱dä duŋ ti. Mɛni mɛ ciɛ ben dhiɛl thi̱n puɔ̱nydu. Ci ŋä kueth. Kä ciɛ ɛn kɔn ji̱. Ɛ yɛn ɛ nyɛ luaŋ ɣɔn. Ɛ yɛn tëë gak. What happened? Ci wä ben raar ci ŋä bi kueth. Kä mɛ cɛ luɔc ɛ ŋäc jɛ. Dɔ̱ŋ bä luɔc ɔ. Kɛ ɣöö mi wä kɔn dɔ̱diɛn ni nyɔk ɔ mi romi kɛ raan kä bi ŋä wä kɛk ɛ yɛn lɛl la mi duŋ tiit cɛn ɛ pɛl. Banɛ raar kɛ ji̱ la wä biɛn ɛn tawali. Mëë palɛ jɛ gak mɛn cɛ dee involve thi̱n dee ciɛ cɛ nyɛ luaak ɣɔr kɛ ji̱. Ba dee jiök ni ji̱ thank you kɛ ruac ci la̱t. Ɛ jiök ŋä gɔaa ɣöö di te rɛy dhɔaar. Ci dee lar bi jiɛn bi wä mat kɛ ram mi ci raan a näk. Ba tëë kɔ̱kiɛn dee ci la̱t cikɛ thuɔ̱k. But mi ɣöö cä lar i̱ ci i̱ bä tekä thaa yin ɛnɛ. Ku te mi go̱o̱r mi di lat kɛ pɛl piny, mi te mi ku go̱o̱r mi di lat jiɛk, ki te mi ku go̱o̱r te ŋuɔ̱di. I'm here. Bɛ raar ji̱ ram mɔ. Mi diɔt yɛn dee nyɔk mathin, kamdä kɔn ɛ Nyan Ciɛw Nyandɔc. Nyan Ciɛw Nyandɔc kɛ 2 years, 3 years ago. Cieŋ kueth ala ɣöö ci ɣän wut kuany dhɔl thɔ. Kueth ɣän ala ɣöö ɣän raan Nigeria. Kä ciɛ kɔn ɛ jɛ thilɛ mi ci nɛy rom ɛ yɛn kɛɛl. Mi guic jɛ kueth ni nath gɔaa ala ɣöö bɛ nɛy ti di̱t ni kɛn kä jɛ. Bɛ ka kueth ɛ thäär yikiɛn kɛ kueth mi la kueth ɛ Riɛk Macar. Ɛn ci ɣän Riɛk Macar. Thilɛ pal pal. Mi ci ɣä kuɛth bi kuɛth, mi ci ɣä tuiny bi tuiny. Mi la diɛl a ɣöö dɔl tok mɛ ɣän bä tok dɔl. Mi wa wä juri ji̱ ba wä cɔl ɔ ciötdɛ a cɔl kɛ ɛ cɔwdiɛn gɔɔk bɛ ben. Mɛ ɣän bä bä raar bakɛ rum. Kɛn kɔn dee lat yɛ tɔ̱tɔ̱ wec gua̱a̱r. Yɛn diaal, yɛn ciɛ waŋ, palɛ ɣöö elder la duɔl lo̱kɛ. Mi cɛ duɔl lo̱k, dee jiök kua̱r duundun lät yɛn ɛ kualɛ. Min dɔ̱diɛn dee nyɔk mat.